Aijjar video mazé añí onoráre eén ekkán torika dahái diyum, ze torikagán one nize follow goródde en óile, cíkibolla, zanibolla soódde en óile, tuñí nizoré nize zani faribá tuáñr application fes yían Inosearor héçe foóñser né nofoóñser, Inosearor héntun geçottún neeliyóre manúice loiyé né nólo. Yían uddúa onorá sai faribá zendilla aññí sai. Onoráttun zodi zainto mone hoilé, cíkito mone hoilé, videoré cúruttún last foijjonto sailé onorá yó zani faribá tuáñr application dorhás yían Inosearor héçe foóñsce né nofoóñse. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó añár azoijje Ruáingga báiyain, bóinain? Gom asó bóli acá gorí, ar gom tákibolla dua yó gorí. Aijja RCM Arfat channel-ottún onorálla aróbbar video loiyóre házir óiyi. Onorá soódde RCM Arfat channel. Aññí así onorár fúañti Muhammod Háris. Aijjar video mazé añára eén ekkán torikar uore saiyúm, ze torika zará bidec zabolla fes marór, endilla application ókkol Inosearor héçe foóñsor, onorá nizoré nize confuse-ot mazé fori zogói, añár fes yían Inosearor héçe foóñser né nofoóñser. Onorá nizoré nize confuse-ot ói zogói de ói zogói, aró endilla fúañijja aijjattún decíttattún zará buzé, zará zane, ítarattún onorá fusár goróde endilla yó asé. Aijjar video mazé aññí onoráre eén ekkán torika dahái diyum, ze torikagán one nize follow goródde en óile, cíkibolla, zanibolla soódde en óile, tuñí nizoré nize zani faribá tuáñr application fes yían Inosearor héçe foóñser né nofoóñser, Inosearor héntun geçottún neeliyóre manúice loiyé né nólo. Yían uddúa onorá sai faribá zendilla aññí sai. Onoráttun zodi zainto mone hoilé, cíkito mone hoilé, videoré cúruttún last foijjonto sailé onorá yó zani faribá tuáñr application dorhás yían Inosearor héçe foóñsce né nofoóñse. Añára nizoré nize confuse-ot mazé fori zaigói, añárár application dorhás yían Inosearor héçe foóñser né, ar yían Inosearottún maincé loiyé né. Hákikotor mazé añára nize nize confuse ói zaigói de. Tuáñttún keéngoríle zani faribá tuáñr dorhás yían Inosearor geçot foóñsi, Inosearor ofícottún maincé neeliyóre tuáñr dorhás yían loiyé né nólo, ínanoré tuñí keéngoríle zanibá? Bicí easy, onoráttun mone ek diyane saá foribó de endilla. Google Play Store-or mazé zaiyóre, otóba onorá Play Store hoóde óibo, Google Play Store hoilé yó hoó, Play Store hoilé yó hoó, endilla Chrome browser-ot mazé yó onorá faiba de tákibo. Fus Malaysia bóli hoiyóre uggúa application software asé. Tuñí Google-or mazé ók, Google Play Store-or mazé ók, ar Play Store-or mazé ók. Ar onorá Play Store-or mazé zaiyóre íba available, onorá héntun download goríyoré loi faribá. Ar onoráttun tuaité mockil óiye de en óile, añár nise description check gorí sailé, eçé aññí link diyum, héntun tekkán goríyoré onorá automatic download goríyo loi faribá. Tóile Fus Malaysia software íba hondilla, hontú ze download gorá foribó, yían aññí onoráre just 1 minute onorá mone ek diyane soó. Onorá foila cúrur mazé mobile-oré on goríyoré onorá Play Store-or mazé onorá zaiba. Play Store-or mazé aiyóre iyór mazé lekíba de Fus Malaysia, POS, yar baade Malaysia lekíba. Lekíle mottor aibó, aññí lekír, onorá saiyó. Deikkó niya, Fus Malaysia bóli hoiyóre foila cúrut mazé ottún aiccé de íba. Tóile ibár mazé tekkán goríle mottor onorá zibá lal óiyoré aiccé, Fus Malaysia ibáre onorá download goríba, download goríyoré ibáre tuáñr telephone nombor di, tuáñr email address diyoré, email nam diyoré, email address hoilé onorá bout zone buzí no fare de endilla asé. Email nam diyoré onorá ibáre open goríba. Open goríyoré zeéñtte onorá endilla Fus Lajut mazé fes maribólla zaiba, onorár application dorhás yían zeéñtte onorá Fus ofisor mazé dito zaiba, héeñtte onorá ekkán entu endilla añára marketot gólibar somot mazé saiza tará tó zendila scan gorí, endila goríyoré onoráre ekkán scan goríbolla hoibó. Scan goríle mottor yían tuáñr address, tuñí hoçé foóñsaiba de address yían kúlle hálle éçe aizzaibógoi. Aizzaibógoi bas, eddur onorá górot aizaibagói. Tuáñr dorhás yían post ofisor estonor mazé ki asé, naki éntu neille, naki éntu ítara foóñsai dibolla bait óiye, yían tuñí ettún zet foijjonto sai faribá, tuáñr fes yían hoddúr giyé, hon elakat foóñsce, UNHCR or ofisot foóñsite ho gónta lagibó, hodin lagibó, yían tuñí keliyar goríyoré tuáñr górot boi tákiyoré tuñí nize sai faribá zendila aññí sai. Tóile Post Malaysia software ibáttun aró bout karuwai ókkol asé zendila añáráttun asan óde endila. Aññí endila íinoré aññí zette fes maitto zaiyum, hétte aññí onorálla video goríyoré aníyum, zendila asanir sáñte, aró asanir sáñte añára añárár applicationor dorhásore UNHCR or héçe foóñsai faribólla. Tóile acá gorí onorá buzí faijjó, ar buzí no faró de óile onorá añálloi zogazog goríle aññí onoráre aññí nize zeddúr buzí, eddúr onoráre aññí buzái dibolla bóliyoré cesta goríyum, incálla. Allataala hefazotor mazé sóiyi salamotot raikké de eén óile. Ar onorá yó dua goró de óile muúmikká Rohingya koumor faida óde, Rohingya koume faida gorí fare de, añáráttun onoráttun useful óde, endila video ókkol loi loiyoré onorár muúntun házir óiyum. Aijjar video óiye de e foijjonto. Ar saiyóre gom laiggé de óile, one nizottún useful óiye de óile, ar bái foijjonto share gorí dite no foráiba. Onoráttun share gorí dite lamba cómoiyo no laibó. Onoráttun tiañ foicá yó hóros no óibo. Zendila tuñí zano, endila ar uggúa báiye zanok, onorá ekkána gorí 2 sekend, 3 sekend mehénnot gorí ar bái foijjonto foóñsai dibolla kucíc goríba. Yián óiye de insaniyot. Tóile aijjar video e foijjonto, muúmikkár ar uggúa video foijjonto onoráre añáre Allataala sóiyi salamotot rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.